Agak muah. Sorry, sorry. Manga lah motor lah merekam. Suruh apa? Tidak terekam. Tibo kalian ndak berapo lah. Ang gaji urang. Bang Erik, rekam aja. Bunuh aja kali. Deh. Oh, main deh, Em. Main pakai pisau. Emang, dari main, dari pakai pisau. Pak, siap ko jamin, Pak? Ganti jo lah ni. Hah? Nah, tu ke istirahat tu. Siapa? Siapa? Pak, siapa? Eh, Pak. Banyak ngari tu. Sama, Pak, Pak. Eh, apa? Sampai malam, ekor, Pak. Eh, udah. Eh, kredit. Deh.